guys, temenin aku unboxing yuk. Nah di sini aku mau unboxing paket skincare. Mohon maaf ya guys, ini udah tak buka kemarin karena aku kepo. Sini aku unboxing ke kalian ya. Sini aku beli paket skincare. Ada yang bisa tebak gak? Sini aku beli skincare Davena. Nah di sini aku baru pertama kali ya guys. Ini aku ingin coba karena seviral itu. Aku buka ya guys. Di sini ada apa aja ya? Di sini ada night creamnya, ada day cream, ada serum, ada toner, dan ada sabun. Di sini ada 4 macam ya guys. Ada 5 macam. Ya.